السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, yewe essoe hari Jumat, keni mattamaki 13 Ramadan. Bettuanna lagi 2 hari, keni mattawa dua puasata. Dan seiring dengan berjalannya waktu di bulan Ramadan ini, ya, yang awalnya kaum muslimin itu memenuhi masjid-masjid dengan semangat, seiring dengan berjalannya waktu, semakin hari maka semakin menurun. Padahal yewe uleng Ramalang adalah bulan di mana kita seharusnya memanfaatkan, pakkeguna sibawa madeceng, nasaba cicemmi sitaung. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keutamaan dan kelebihan kepada bulan Ramadan ini. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Pole ri pangulutta Abu Hurairah radhiyallahu anhu, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kullu amali ibni Adam yudha'aful hasanatu asyru amthaliha." Makkeda iyaro sininna amala madecenna keturunan Adam, bahwa kebaikan seddi deceng dipigau, dipapole, asyru amthaliha, napalliccu-liccungi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai 10 kali lipat, ila sab'imi'ati dhi'fin, sampai 700 kali lipat. Illa siyam, sangadinna puasa. Qala Allah Ta'ala, makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fa innahu li wa ana ajzi bi." Nasaba iyaro puasae li, untuk saya dan sayalah yang akan membalasnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala yang akan membalasnya. Yada'u syahwatahu. Iyaro to mappuasae, yada'u, dia meninggalkan syahwatnya. Wa ta'amahu, makkotopa ritu makanannya. Li ajli, nasaba iya naseng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lis-shaimi farhatan, na iya to mappuasae mestiwi naruntuk dua. Iyanaritu dua, ya, kegembiraan. Yang pertama adalah farhatun inda fitrihi. Kegembiraan ri wettunna buka. Dan itu adalah kenikmatan yang tidak diberikan kecuali kepada orang-orang yang melaksanakan puasa. Kemudian farhatun inda liqa'i rabbih. dan kebahagiaan ketika dia bertemu dengan Rabbnya, ketika bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala khalufu famis shaim. Atau dalam riwayat lain, wala khalufu fihi, makkeda bau mulutnya orang yang berpuasa itu atyabu indallah, lebih harum, lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, min rihil misk, daripada bau, ya, parfum yang paling harum, yaitu al-misk. Narampe iyoe haddese'e makkeda, na iyaro uleng Ramalang iyanaritu uleng asabbarakeng, bulan kesabaran. Makanya makkedai panritata, di antaranya adalah, ya, Ibnu Rajab rahimahullahu ta'ala, makkeda, Ramadan atau puasa itu tidak termasuk, de' nattama ri tujunna seddi amala yang kemudian dilipat gandakan sampai 700 kali lipat pahalanya. Ya, tidak masuk di situ. Nasaba iyaro puasae, puasa di bulan Ramadan, Allah Subhanahu wa Ta'ala melipat gandakan sampai batas yang tidak diketahui. Iyanatu nakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam surah Az-Zumar ayat 10, makkeda, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Makkeda bahwa diberikan pahala orang-orang yang bersabar, ya, tanpa batas. Nasaba iyaro puasae tama'i ri tujunna pakkasiwiang asabbarakengnge. Puasa itu masuk dalam ibadah kesabaran. Nah, ini yang menimpa kita sekarang ini, atau kebanyakan di antara kita, ya, semakin hari ibadah ini semakin turun. Semakin hari masjid semakin, jamaahnya semakin berkurang. Padahal butuh kesabaran. Mesti sabbaraki. Kesabaran itu tattawai nasaba tellu tawang. Asabbarakeng nasaba pigau'i parentana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian asabbarakeng nasaba niniriwi pappesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian asabbarakeng nasaba tarimawi sininna iya pura napattentue Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan itu hal-hal yang biasanya membuat orang, ya, berat. Ya. Dan puasa natampu iyawe tellue. Puasa mencakup tiga jenis kesabaran. Sabar, sabbaraki nasaba pigau'i perintahna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu puasa. Sabbaraki nasaba niniri pesangkana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, semua hal-hal yang bertentangan dengan puasa. Sabbaraki tarimawi totona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena ketika kita puasa, kita akan merasakan lapar, dahaga, ya, tidak bebas seperti kita melakukan aktivitas di luar bulan Ramadan. Jadi, sokkui pakkasiwiang asabbaraketta ri lalenna yewe uleng Ramalang. Kenapa ibadah kita semakin turun? Padahal semakin dekat dengan puncaknya, yaitu 10 terakhir Ramadan. Semakin dekat puncaknya, puncak amal, puncak kebaikan, puncak pahala, kenapa kita semakin lemah di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Padahal makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, narekko to melo mo mattama suruga, hadis riwayat Bukhari dan Muslim, "Man shama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Siapa yang berpuasa di bulan Ramadan karena iman dan mengharap pahala, iyaro narekko magello niatta mappuasa, sebagaimana niat ini disandarkan kepada Allah, Allah itu hayyun la yamut, maha hidup, tidak akan pernah mati. Makanya orang yang ikhlas akan senantiasa semangatnya kuat. Nasaba dia sandarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi kalau dia sandarkan kepada selain Allah, maka segala sesuatu selain daripada Allah itu lemah dan mati. Makkeda to Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, surat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah, "Man qama Ramadana imanan wahtisaba." Ini wena kenna, ya, tarwih ini semakin sepi. Barang siapa yang melakukan salat di bulan Ramadan karena iman dan mengharapkan pahala dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, artinya ikhlas, ya, "Ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Majeppu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala naddempengengngi sininna dosa-dosana. Apakah kita sudah yakin makkeda naddempengengngi sininna atassaletta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Apakah sudah ada jaminan makkeda kita ini termasuk orang-orang yang dilepaskan, dibebaskan dari api neraka? Apakah ada jaminan bahwa dosa-dosa besar, bahkan dosa-dosa kecil yang tidak terhitung itu pura naddampengenni Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Harusnya narekko simata dengngerangngi iyawe atassalatta, sininna dosa-dosa iya pura dipigau'e yang telah lalu, itu tidak membuat kita surut di dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, simata melloki, ya, addampeng lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukan semakin surut, bukan semakin lemah. Jadi, mesti dipedecengi pemeng niatta. Kenapa bisa lemah? Karena segala sesuatu yang disandarkan kepada Allah itu kuat, hidup terus. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah tidak pernah tidur, Allah tidak pernah ngantuk. Maka semangat yang disandarkan kepada Allah, niat ikhlas karena Allah, itu senantiasa hidup. Ya. Maka kita harus bertanya, dipedecengi pemeng niatta. Terutama dalam menjalankan ibadah puasa, kemudian mendirikan salat di malam hari di bulan Ramadan. Kenapa semangat kita surut? Napa de' macawe ini? Di mana waktu di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kita untuk mencarinya, yaitu Lailatul Qadar. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Taharrau Lailatul Qadri fil ashril awakhir, fil ashril awakhir min Ramadan." Cari, bersungguh-sungguhlah engkau dalam mencarinya. Lailatul Qadar di 10 terakhir, ya, Ramadan. Lailatul Qadar. Iyawe Lailatul Qadar pada mo bosi loppoe. Hujan yang sangat deras. Nekia narekko de' tassu, kalau kita tidak keluar rumah, de' ditiwi aga senna pantetta, timba atau apa saja, de' to gaga matterima. Meskipun nikmat, rahmat, berkah pada malam itu melimpah, akan tetapi yakkoro iyaro atitta tetap tertutup, tidak terbuka, tidak akan ada berkah rahmat yang kita akan peroleh. Walaupun hujan deras. Ya, maddupa-rupanni. Karena tiwi hatinya dalam keadaan terbuka, tapi kecil. Tapi itu masih, ya, ada harapan. Ya. Jadi, jangan sampai justru di akhir di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengencangkan, ya, artinya, apa namanya, persiapannya untuk menyambut ini, justru kita sebagai umat Nabi sallallahu alaihi wasallam justru surut, bahkan meninggalkan masjid. Hanya kemudian Ramadan ini menjadi aktivitas di siang hari, menahan lapar, ya, menahan haus, tapi adapun ibadah tidak terlihat. Misalnya bacaan Al-Quran, misalnya, ya, mempelajari Al-Quran, melakukan, memperbanyak ibadah-ibadah sunnah. Di malam hari, masjid sepi. Dan seterusnya, jangan sampai seperti itu, sehingga kita termasuk orang yang merugi. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira, amma ba'd. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. De'na mitta, ya, mattawa dua puasata. Tidak lama lagi pertengahan Ramadan. Di antara amalan yang sering kita lihat yang akan berbeda dengan ibadah-ibadah sebelumnya, yaitu kita akan melihat kunut witir. Ya, yaitu masalah kunut witir. Iyawe masalah kunut witir maega pendapat. Jadi narekko mitaki, kita dapatkan masjid atau imam, ada yang kunut, ada yang tidak. Iyaro parellu taisseng makkeda iyaro Nabitta de'mi naciceng massempajang. Jadi, sangat berpotensi untuk kita melihat banyak perbedaan di dalam masalah salat. Jaji, iyatu ri tujunna sempajangnge mega taita modele to massempajang, nasaba iyaro Nabitta de'mi nasiseng massempajang. Itu yang harus dipahami. Engka nengka sahaba naita Nabitta mappakko batena massempajang. Lisuni lao ri kamponna, dia beritakan bahwa saya melihat Rasulullah salat begini. Kato mitai mappakko batena massempajang berbeda dengan yang tadi. Ya, nasaba iyaro denre, makkeda iyaro Nabitta de'mi nasiseng massempajang. Kato massempajang mabbaca bismillah. Ko massempajang de' nabaca bismillah. Kato massempajang nabaca nekke de' naparingkalingai makmume. Nasaba iyaro Nabitta de'mi nasiseng massempajang. Kato massempajang, ya, termasuk ini witir, ada yang kunut memang narekko mawitri mesti kunui. Nasaba pura nappagguruang metto Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada cucunya tentang bacaan doa kunut witir. Ya. Engka to makkeda dalam mazhab Syafi'i, iyanaro masyhur idi, termasuk umat Islam di Indonesia ini, yaitu pertengahan Ramadan. Napi kunnu. Ya. Ada juga yang mengatakan, dan itu adalah pendapat yang paling kuat, makkeda iyatu kunnu witiri'e sunna'i dipigau, sunna atau de' dipigau'i. Bettuanna aga? Engka nengka dipigau'i, engka nengka de' dipigau'i. Jadi, sunnah itu adalah bukan sesuatu yang wajib. Jangan sampai iyaro dipahang sunnah e menjadi sesuatu yang wajib, beda. Wajib beda, sunnah beda. Makanya, ya, kalau kita mendapatkan masjid kunut dari awal, memang napagguruangi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ulama, sebagian ulama memahami seperti itu. Kalau ada yang kemudian kadang kunut, kadang de' nakunnu, ya, memahami bahwa, ya, kunut ini sunnah sepanjang tahun. Bettuanna ko loki kunnu, kunnuki. Ko de' to melo kunnu, ya, tidak usah kunut. Yang penting kita makkacueki akko imangnge. Kita mengikut kepada imam dan seharusnya imam juga memberikan instruksi kepada makmum. Yakko melo i kunnu, mesti napida makkeda melo ka kunnu. Ya, seperti itu. Kemudian kunut ini sunnahnya mengikuti sunnah. Bettuanna iyaro pede makessingnge narekko diaccueriwi iyaro nappagguruangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada cucunya. Aja na malampe ladde. Jangan terlalu panjang, nasaba narekko malampe ladde'i dan ini masuk dalam ibadah salat, ya, dikhawatirkan itu justru akan melalaikan dari yang paling afdalnya, yang paling utamanya. Nasaba cedde'mi, maponco'mi itu doa kunut. Tapi kalau dia memperpanjang bacaan kunutnya sampai setengah jam, bahkan lebih lama daripada witirnya, bahkan lebih lama daripada tarwihnya, ya, bahkan lebih lama daripada tarwihnya, tarwihnya mungkin setengah jam sampai 45 menit, dia kunut sampai 1 jam. Ya, terutama di malam-malam ganjil. Itu menyelisihi, ya, de' nasituru sibawa iya pura napagguruangnge Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, ponco'na ada makkeda narekko dalam masalah salat, ya, aja'ta jangan terlalu cepat menarik kesimpulan bahwa saya yang paling benar. Nasaba de'mi naciceng iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam massempajang. Pada intinya, narekko engkamo akkatenningetta, baik di dalam Al-Quran maupun dalam hadis yang sahih. Hadis sahih. Sebab tidak semua hadis itu sahih, Jadi dipastikan iyaro bateta makkasiwiang lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka sanresenna pole ri akorang malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, makkotopa naritu ri haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sahih. Sebab tidak ada kewajiban bagi kita untuk melakukan banyak ibadah, nekia degaga sanresenna. Lebih baik kita hemat di dalam beribadah, nekia manessa dallelena. Manessa dallelena makkeda, iyawe parentana pole ri akorangnge, iyawe carana pole ri haddese'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namoni cedde nekia manessa daripada banyak degaga dallelena, de to gaga matu riduppe ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba parellu taisseng. Na iyaro Puang Allah Ta'ala melo'i risompa, ya, Allah hanya ingin disembah dengan caranya. Dengan caranya. Tennia carata. Kada magello mappakkoe menurut kita baik, itu belum tentu menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala baik. Jadi kita hanya beribadah kepada Allah dan kita hanya beribadah sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan caranya sanresenna duami. Narekko tidak bersandar kepada Al-Quran, berarti bersandar kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقيموا الصلاة. Sembahlah kalian hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan jangan kalian melakukan kesyirikan.